kuskilt osta saate ja ei oleks koopiat, siis ei oleks siin midagi olnud. Ja me ei taha teile öelda seda, et me oleme paremad või on koop parem või meie halvemad. Vaba konkurents on vabas turumajanduses ja see paneb meid mõlemaid pingutama. Ei ole keegi heategevust, ei ole meie tulnud siia ka heategevust tegema, et äriettevõtted on selleks, et nad peavad arenema. Aga paratamatult me peame head tegema teile selle tulekuga, sest konkurents on selline, et me mõlemad tahame elada, mõlemad tahame areneda, nii et see paneb mõlemaid pingutama. Ja kui teile midagi siin ei meeldi, midagi ei ole kõige paremini, julgelt öelge, me ei tea teie eelistusi ja tahan teid kohe ka selles suhtes vabandada teie ees, et meil on see nutikassade süsteem on meil praegu sellise algstaadiumis, et siin on väga palju tõrkeid. Et antke meile selles suhtes andeks, et kõik, see on meil täna teine kauplus. Esimene pilootprojekt oli meil Kilingi Nõmme ja see on teine, nii et siin on tõrkeid. Nii et ma veel kord teid väga tänan ja see, mis te, kes siia kokku tulnud need inimesed, see näitab, et me ei ole siia asjata tulnud. Ja loodame, et sellest sünnib kasu mõlemale poolele. Suur tänu teile, kallis Antsla Rahva. Nii et kui inimesel on valida, siis tal on ka palju parem valikuid teha. Aga me valla poolt, omalt poolt kingime siis, annan siis Olegi kätte selle praegult, eks ju, me kingime teile sellise korraliku ilusa kassa, sest poe puhul on kõige olulisem see, et kassa klapib. Ja kui juhuslikult peaks puudujääki olema, siis me panime siia seemnega sisse, siis saate siit manu võtta, et siia sai siis 100 aastat Eesti Vabariigi unikaalne meenemünt ka sisse. Anname kiiresti sõna Kurmetile ka veel ja siis rahvas ootab, siit me kohe saame sisse. Aitäh, et Eesti Kapital on jõud tantsas uuesti, et erilised tänud on sellele ettevõtjale ja kõik tema meeskonnale, et see asjaajamine, mis uue hoone ehitamises on see võimalik, see parim näide. Hästi kiiresti kõik on laabunud, kõik on sõnakadanud ja kõik dokumentus õigele on valmiselt. Aitäh teile ja palju õnnestumist teile kõige. Sibel, Sibel, kuusik. Sibel, Sibel, kuusik.